Belaino wanama singshakhe khorokcha tiprasani 48 assembly ni bisingo khopjak Porsuram Riyangni nok khamui thapla chawi thangka o nok khamui thapla chawi thangbo tini o Porsuram Riyang saboni nogo tongnai hai heni no tini kamam sajak o kamam sajak rok no khanawi thangi soika 48 assembly ni tipramo thani candidate Paul Dangsu o Paul Dangsu bahaino o jagao thangi nogui belaino khawo kamamjak tam khese tabuk obahai jora roko nok khamui thapla chawi thangnai no tam khese chubasu rohi manjanai hini no tini bakhawo kamamlaja o 48 assembly ni tipramo thani warriors rok bahaino o kokrok no shakha tini dongkol bahini haba nok rok bai belaino hachal khe tongmani baino tini o khorokcha takhuk chakra Porsuram Riyangni nok rok nargi mandia thapla chawi thangnani nangkha hai hini bo haino chawi khnarika tamu hingke tini o Porsuram Riyangni nok lampra roko mungsaphano lamani sep sap gri hayakeba tuini sap sap gri mahaini bagino tini nok khamui thapla chawi mungsa margya o Porsuram Riyang kamamui tongnani nangkha sabona asanai tini o Porsuram Riyang hai hini bahaino o tipramo thani sengkrak rok chawi khnarika uno patesini Pajak Deware Bisini Botusil Parago Tangnai Horo Anomanik Sabta Sumoyo Sinitaku Porsuram Riyangni Nok Kota Cikamai Tangka dan Bajang Tini 48 Korum Sarani Ongoi Bubagrani Sengkrak Warriors Ongoi Cini candidate Bucing Logi Tunggu Cini Fai Sopajak Sinitaku Jemia Horo Nok Kamne Nena Bagai Obono Chung Baskang Sulu Tadi Bucing Bidan Sobat Chongmari tapi chung tabok to chung jeto fari chung bini temporary di bini chagai thangani bagai chung kuno party nang chung chubai galak chung SS ini takuk chini jati chini dofa hisabai no chung bono nayani faida chini jagago chini faida chini tongo chini takuk dobla kebono ang hastani jotu dukuru nang haido hana muchugo chung ima hai jorago hor toibai chung kasal tongnani tani ke chung para bising hapong hatayo chung gorib tinni nok koroi joto sonni nok berani nok oin baino charai khonai horte beke haksal khayai chung chini nok group no chung safety larna bagui chung sak no safety no haidu imongkha Badrusil para Deware bisi under 48 koromsra assembly je nok khamjani bini mungtamo jora koita ni simi koita go mo nok khamka jora nok khamjani mungkha Porsuram Riyang mia sarikni anumanik 7টা 7:30 সময় nok kham ke mani khonai kono hai khamai thak nokni mungsamani marek malia taningke sonni nok berani nok chung jotono saimano son bera tasara imongkha dry season no tabok belekhini jotono ransajak ke hodnangkha hangkai automatically bo khamai thangnai ke kuno korekara kuno toyni ব্যবস্থা kori taningke hapongo supply government ni kuno toyni facility kori kori tasara longani bok toy nangnai yorok kuno সম্ভবিয়া যে নক তৈ খগই লগই বনি মানি না টিকলেলানো মতো আমি বনি মানি যত নংনি মানি যত দামে সই থাকা ke boni sak dera mungni tong